Perkenalkan, saya perawat Diana yang bertugas hari ini dari jam 7 sampai jam 9 siang untuk merawat Bapak. Ini saya akan melakukan tindakan teknik batuk efektif. Tujuannya untuk melatih otot-otot pernapasan agar dapat melakukan fungsi dan baik dan memberikan relaksasi jalan napas yang baik. Baik Bapak bisa duduk atau duduk saja ya Pak. Lu bantu omong bolong kenapa? Mereka bisa membutuhkan atau melatih nafas dalam. Saya akan memberikan contohnya. Ya begitu Su. Nanti bilang, Pak silakan lakukan saya akan hitung. Saya akan hitung Pak lakukan. 1, 2, tarik nafas Pak. Mulai kemana lah? Mulai tekan. Baik Pak, saya akan memberikan contoh. Nanti omong. Tahan, lalu hembuskan lewat mulut ya Pak. Tindakan ini dilakukan 3 kali. Pak bisa lepaskan maskernya. Baik, sis. Baik Pak, silakan Bapak lakukan apa yang saya contohkan tadi. Bernapas Pak. Tahan. Hembuskan dulu. Ulang lagi Pak. Tarik nafas. Tahan. Hembuskan nafas. Tarik nafas. Tarik nafas Pak. Tahan. Tarik nafas Pak. Tahan. Hembuskan lewat mulut. Ulang lagi Pak. Tarik nafas. Hembuskan lewat mulut. Baik, apakah Bapak merasa nyaman? Yesus. Baik, ini apa yang buat? Bapak, tugas saya sudah selesai. Dan jika Bapak membutuhkan saya, bisa pencet tombol yang di sebelah kiri Bapak. Baik, sis. Kalau begitu saya permisi ya Pak. Ya, sis. Bapak, apakah Bapak bisa melepas maskernya? Baik Bapak, ini spot tempatnya. Bapak silakan dipegang ya. Ini Pak. Bapak, kita mulai ya. Oke Bapak. Ayo tarik napas. Hembuskan. Tarik napas. Hembuskan.
Tarik nafas. Hembuskan batuk, Pak. Oke, Pak. Pak, tisunya silakan. Baik, Bapak, tindakan batuk efektifnya sudah selesai, Pak. Jika Bapak memerlukan saya, silakan Bapak tekan tombol di samping kiri Bapak ya. Semoga batuk Bapak cepat pulih, Pak. Saya pamit ya, Pak. We are not alone, we're going home. No pain will last forever. Let's look at the stars high in the sky. Believe that there's no limit. We are not alone, we're going home. No pain will last forever. Let's look at the stars high in the sky. Believe that there's no limit. We are not alone, we're going home. No pain will last forever. Let's look at the stars high in the sky. Believe that there's no limit. We are not alone, we're going home. No pain will last forever. Let's look at the stars high in the sky. Believe that there's no limit. 希望与爱从未离开，阳光终将会驱散阴霾。别怕孤单，加以支